Исай Калашников, роман «Шэнэ сагай шэнжэ». Назар Иванович долоон хоногой хэбтэриин болошонхой. Хүсэ шадални бусалтагүйгөөр һалан ошобо. Үхэхэ сагни дүтэлөө гэжэ тэрэ һайн мэдэнэ. Назар Иванович модон орон дээрэ хэбтэнэ. Эгээл энэ орон дээрэ тэрэ түрэһэн юм. Энэ орон дээрэ эсэгэн, үбгэ эсэгэн наһа бараһан байгаа. Гэр соо харанхы, хүйтэн. Сонхон шэлдэ дарсагаар мүльһэн хүрэжэ газааһаа гэрэл табингүй, бурханайн байдаг баруун урда углуушье харанхы. Үбшэнтэнэй хушажа хэбтэһэн хүдэһэн хүнжэл руунь хүйтэн нэбтэрэн орожо, тамиргүйхэн бэеын дааруулна. Назар Иванович бадайшаһан гараараа хүнжэлөө барбагар һахалтай үргэндөө хүрэтэр өөдэнь татаад, бурханай байдаг булан тээшээ шэртэн хаража, хатанхай уралаа, хуурай уралаа хүдэлгэнэ. Дээдэ бурхан, нүгэлтэ намайе хайрлажа хэшээгыш гэжэ зальбарна. Энээнэйнь хажуугаар оршолонто энэ дэлхэйн эгээн лэ юурын ажабайдалай уйдхартай бодолнууд хойно хойноһоо һубарилдан толгойдонь ороно. Бүхы наһанайнь байдал һанаандань орожо, эсэгын наһа бараһанһаа хойшо энэ үе хүрэтэрхи он жэлнүүд тон богонихоноор нюдэ аниха зуура харагдаадхиһан шэнги болоно. Эсэгэнь үни хадаа наһа бараһан юм. Залуудаа бэеынгээ гэмтэтэр хүндэ хара ажал хээд, эртын хюруудаа нэбтэрэгдэһэн таряан мэтэ һэргэжэ шадаагүй бэлэй. Амяа табиха дээрээ заахан Назаркаяа дуудажа: «Хүбүүмни, хүлисөөрэй. Шамайгаа хүн шэнги зөөритэй болгожо шадабагүйб», — гэжэ хэлээ агшаһан. Абань өөрынгөө эсэгэһээ яһала һайн зөөшэтэй үлэбэшье, тэрэнээ эдеэн болгожо шадангүй, һалаагайнгаа забһараар гоожуулжархиһан байгаа. Дархашуулай хюрөө гэжэ мэдэхэгүй байһан үедөө һүхөөр сабшажа бариһан гэр буруутай үнеэн дохолон гүн үлөөһэн байгаа. Иимэ ахирхан зөөритэй ондоо хүн зобохо тулихал байгаа даа. Харин Назар арга барилынь оложо, хүл дээрээ гаража шадаа ха юм. Бурхан туһалаа. Урин зантай ажалша бэрхэ шамбай Дорюун һамган дээрэл даа. Юумэ зүдхэхэ болоо һаа, хоёр ахир эрэшүүлэй даахагүй юумэ шэрэжэ даадаг байгаа.